Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ke ngoJessica Motaung. uJessica Motaung uphinde onyulwa ke esenyulwa phaa kuFIFA baphulaphuli ke kuthiwa ke uzawujoyina ikomiti ebizwa ukubana kapha yiFIFA Men's Football Stakeholders Committee. Lo komiti leyo ke ufakwe phakathi kuJessica Motaung, apho kuthiwa ke uzawuqwalasela ke imidlalo ke yeligi kwihlabathi lonke, aqwalasele ke nendlela iklabhu eziqhuba ngayo ke kwihlabathi lonke. Ininzi ke into azayiqwalasela ke apha phantsi kwebhola elikhulu ke labantu ke abangamadoda. Kuthiwa kuJessica Motaung uphindwa wafumana ke esinye isikhundla kuFIFA esiza kumenza sebenze ke ngoku kwihlabathi lonke jikelele, esebenza ngebhola ke yamadoda baphulaphuli. Nizawukhumbula into yokubana ke uJessica lo ebeke wenyuliwe nalapha eAfrika ke usisi Jessica ekhokhele kwigqize elikhokheleyo ke kwibhola yabantu abangoomama kwiAfrika iphela. Ngoku ufumene unyulo olutsha kuFIFA ke ngoku. Xa sithetha ngoFIFA sithetha ngehlabathi. Uzawujongana nemicimbi ke yebhola, imicelingeni kwezebhola liquka ihlabathi, kwii-clubs, kwii-players, kuyo yonke nje into eyenzekayo ke ebholeni, not eAfrika kuphela, not eSouth Africa kuphela, elizweni jikelele. Sisikhundla ke eso sithe sabe ke sifunyanwa phaa nguJessica Motaung, ongu-marketing director phaa kweqela ke leKaizer Chiefs. Xa bekuthethwa ke noKaizer Motaung, chairman lo weKaizer Chiefs, ongutata kaJessica Motaung, uthi yena uziva evuya kakhulu, uziva echulumancile xa ebona into yokubana ke uJessica Motaung uyakhula kakhulu ngokwalapha ke ebholeni. Uthi loo nto imenza awunwabe enguKaizer Motaung, enguchairman ke weqela ke leKaizer Chiefs. Ncoma ke nemisebenzi ke ethe indodakazi yakhe okanye kumntanakhe ke wayenza ngokwalapha ke ebholeni elikhulu ke lalapha eMzantsi Afrika. Asinoyibalekela ke loo nto ke baphulaphuli ke akenzelwa favor phaa uJessica Motaung. Yimisebenzi yakhe emthatha embeka kulaa ndawo yokubana ke abe kwigqiza elilawulayo phaa kwiFIFA, kwihlabathi, kwibhola ke yamadoda. Akuba kuthiwa wenzelwa ifavor okanye uyabonelelwa, yimisebenzi yakhe. Laa sisi lowa usebenze kakhulu apha ke kwibhola lapha eMzantsi Afrika, wasebenza kakhulu ke kwibhola ke yalapha eAfrika. Ngoku bathi ke ngoku makahambe ofaka isandla kwibhola yehlabathi. Sisithi ke thina ke sikuqhwabele izandla sisi Jessica, ngawo ungafika nalapho uqhubeleke wenze kakuhle, futhi ke wenze ngendlela oqhele ukwenza ngayo, ngoba ke seyazi loo nto le into yokubana ke awuzukothuka, umsebenzi wakho uyawazi. Sikunqwenelela ke intlantla nalapho ke uyakhona. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.